Cosú le scéalaí beag seans chuil sé cloiste goibh ní visá fé daoine a bheithe fóil an béarna. Agus tarlíonn an scéal seo timpeall 150 nó 160 bliana hin in éireann, agus ag an am sin mar is óildaoibh ghaeling ar fad a leabhar na daoine. Agus ag an am sin chomá, bhí an tír in Nóstáid, agus bhí annach chu daoine ag fágad na hÉireann, agus ag dul go Sasna, go America, go dtí an Astráil ar Imirce. Agus de bhí an trúrdra háir seo in éon chlón amháin. Bhí an tathair marmh agus bhíidir lena máthair, baintrach a bheithí. Agus bhí si ag déanamh a díthal dus na páistí. Agus bhíidir a fás suas ach ní raibh mórán san áit dóibh. Agus bhíidir thart ar 7 bliana déobhdíos, 6 bliana déobhdíos agus 5 bliana déobhdíos nuair a doscail an chéad scoil náisiúnta sa cheantar. Agus bíarna gan dót an tanga a bhí á leabhar sa scoil, agus a bhí á muoine sa scoil chomá, nuair a bhí géine gréing a leabhar ná ólam ar scoil ná feic. So nuair a chuala sí go raibh an scoil tréis oscail, dúirt sí leis na leid, caiigh sibse dul ar scoil chun bíorla a ólam. Agus nuair a bheith bíorla goibh is féidir libh dul thar leabhar go America agus, beidh saoil bra goibh ón an son. Cartal óra dúra. So an bhaid an dargion dúirt sí leis an chéad bhuachail an duine ba hinne 7 bliana déobhdíos tá tusa dul ar scoil an óh. Gúnta dúirte. Agus thug sí cúpla písa arán dó agus budéal beag baine agus dúirt sí leis túr ar an níos ar scoil bí géisteach agus a fearla agus ná bhí dáin ó bena go hana bhá dúirte agus chuise síoscaí an scoil. Agus is gach leis an féin, ní bhah seomar a bháil sa scoil agus bhí sé lán de fáistí. Agus tháinig an nútóiristeach agus thosaigh an nútóir ag leabhar bíorla. Agus níor thuig an bhuachan focail a bhí an ráige. Agus bhí an nútóiris riamh ar an gláir dogus í an bhuachan a fear agus a géisteach an lá go léir. Agus féar ar go 3 o'clock, de bhualan clog agus an bhaile leis. Agus nuair bhí sé rih bhaile de chuala a bháthar agus an bhirtra háir de chuala ar an clog ag bhuala so amach go dtí an gceata ló. Agus de chunictar ag tacht, tá sé tacht. Agus isteach leis bhaile dúirdar ar ólam tú éon bhéarla ar scoil an óh. Ó dóla mé annach chuid béarla, aber tú seanstam an dúirte, tú seanstam. Roimid isteach ar dúis, túir glíníisce agus do thóg sé glíníisce, gohain aber an béarla. Tú seanstam an dúirte óla mé. Agus sé, we three. Ó, gahanna bhar ar san bhar, sin béarla úntach. Tá tú go húntach ní gáda tú ar scoil ríis, tá do bhóhan a god. So dúirt sí leis an tarna bóchail, caiin tusa ar scoil amach inis. An bhleid bhí sé bliana déobhdíos. So an bhad an arcion, chug sí cúpla písa arán dó, budéal baine, chuig sé ar scoil, chuig sé isteach, bhí an áit lán, bhí an mútóir a leabhar béarla lá go léir, a scríomh ar an gláir dó, níor thuig sé éanú a bhí sé géiste go cuaramach, fé dhear ar a 3 o'clock, do bhualan clog, thosna sé go rith a bhaile, bhí a bháthar agus an bhirtealaigh fanúint leis, well chumas le ó go húntaach ar fada dúirt sé níos fearr ná mar thir. Well aber cadólam tú, tú seanstom roimid isteach ar dúis, isteach le fanis, óla mé braonínisce so dóidir. Agus de sig síos, right, aber, agus le sé for the want of money. Ó, dúirt tá go húntaach bir genius sa chlálaga, ní gáda tú ar scoil ríis. Agus bhí sort éad ar an mertealaigh go raibh an búcha seo chomá so ar sios an sun leis an tríú duine roiid tus ar scoil amach inis. Cartlór, mad na marach, cúpla pís arán, budéalainn beag baine, chu sé isteach ar scoil, bhí mútóir scríomh ar an gláir dó, déiste, thug sé ar an láir fad, fé ar 3 o'clock, bhualan clog, do ris sé a bhaile, bhí an trúra a fanúint leis, well comes, fáil an is a dúirte, fáil go bhfuil isteach, tá isteach ló, thug sé deoch beag isce, mar éis tú seanstam a dúirte, agus de chiimiid sé bhéir agus dúirt sé, the sooner the better. Ó, go húntaach ar sa bháthar, thug sí pógdó ní gáda dul ar scoil a ríis. Lista sí a dúirt sé leis an leid, is féidir dul go America inis, tá sé olah, tá go leor béir. Ó, go húntaach a dúirt, ó, go míl mágad má. So an bhaid an dargion nó cúpla lánaí ag sin, pe airigh de bhí cé, thug sí dus na leid é, agus dúirt sé lu, bheith ar siúil go dtí cómh inis i gcorcaig, tros beidir 3 ceithre lá, agus nuair thuisigh siad cómh ceannig ticéadaí agus téir go America ar mád. Cartal óir dúirt na leid, so dáil sí agus dúirt sí lu leid nuair a roisigh go dtí America agus nuair a bhí sibh sever ná den darú dorm san sa bhaile in éireann.
tar náis agus túr cuairtar, mó déana sin, agus ar gló. Agus bhí orthu siúil ná, bhí idir ina gcónaí an áit éigean in iarthar Corcaí, so bhí bóthar fada uigna go Corcaí, agus de chodalíadar ar thaobh an bhóthar an chéadaíthe, an tarna lá bhí idir siúil ar aig, agus Honder timpel cúne agus chunig ar fear marv ina lí ar thaobh an bhóthar. Fiachar an bhar sin cad a háir do níadar, agus do rihidir sús chuig an bhar seo, agus idir fiachid, agus bhí sé fuair marv. Cad níadar céhé féin, agus dúir sé fiachis na pócaí beidir bhfuil litir nó carta ID nó a bhéige ná. Oscail bhí idir dul tríd na pócaí agus díreach ag an son cé tháinig timpel an cúne eile ar an rothar ach Pauline, fear an RIC, Sassanach gan dult. Agus de chonig sé an trúr lads ar an dalamh a pléiles an fear marv, agus de thuirlig sé an rothar agus déach sé ortha. Hello, a dúir sé, agus de cheastar sús. Ó every ear then, aye? Agus de ar fiachid ar de chúlar ar an beard agus bhí ar fearre, agus ar siise. Who killed this man? Agus de bhúlad ar an chéad fear agus de cheas sé amach, agus dúir sé, we three. You killed this man. Why did you kill him? Agus there's some tarna dinner for the want of money. Near him the for the want of money. Well, if that's the case, I am bringing you straight into Macroom where you'll be tried and hanged. What have you got to say about that? Agus there's some trio dinner, the sooner the better. See all sort of grow there down Cowdoolish and Pauline. So the Christian handcuffs are that, agus the stock low. Go Macroom os cór na cuairte, hánig an breth amach, well a dúirt sé, agus do chuir sé an ceist who killed, we three ar san chéad fear man, agus and why did you kill him? For the want of money ar san tarna duine, agus ar san breth do chuir sé capín dulhar de cheann agus dúirt sé, well, tá sé tar éis rá gur bhardig sibh an fear, agus cén fág ar bhardig sibh, well mar sin, croc for sibh amar, if you're going to be hanged at dawn tomorrow, agus ar san tríú duine, well the sooner the better. Agus Tuglamachiad, Rópa, agus Maríag orfar, de chuireadh an trúlacha chun bháis. Agus sé an ceacht, scéal fér, agus an ceacht atá ann as béarla, a little bit of learning can be a dangerous thing.